I'm a savage. Yeah. Classy, bougie, ratchet. Yeah. Sassy. Ay, ano na naman susok? Ano? I'm a savage. Yeah. Abili! Abili! Oh, pabili! Rapa! Hoy, mali mangaliw, TikTok ka lang TikTok. Paiyeg-iyeg jay. Hoy! Angiyeg ka lang ya, wadya labat. Tawag ka lang tawag. Ito salong mo. Pasok ka dya. Ay, utang ka ba na ya? Ita, maluwa, maluwa. Wala pa ikin. Colgate, Colgate. Ito niyan, baklay sangi. Apuram, apuram. May bayag. On, magano. Yan ang pantaka. Pasok ka. Nakatanga. Ito diyaman eh. Diyaman eh. Kung nahanap, magano ah. Ito, ako nahanap. Gagawin to eh. Oy! Apuram ah! Colgate, Colgate ah. Bayag. Makano, makano, manalagar ka, manggana ka, wala mo, wala mo. Kapo awa. Kaya tanapon ko lang anti, mapapasok ka dyan. Ang tuman eh. Hoy, Maki! Adam, kuanto dyan may Colgate? Sige, atol kila, atol. Yung anti pangkinan nyo. Hoy, nagsaklibao me, apura ba? Hoy! Makano! Agin, ni naman kanin, namo, sasapagan ta ka la, napupuni-punitin ta ka la, sa kadya, namo, saksak ta ka muscle ko, bibisik mo ako. O nya, tay Colgate mo, ah. Seksek mo, kin mo, sangim, ah. Seksek mo, nabibisit mo ka. Tanda. Ay, ano man sa atin, ah? Colgate. Ay. Ay, amay sakit, amay Close-Up. Amay Close-Up. Bobo kan talaga. Ay, buo niyo nam. Agka lang mangasaliw. Almo, ay, almo ni niman niya, ah. Colgate ka lang Colgate. Ha? Colgate ka lang Colgate, nang Colgate so inter ko sika, mo labay. Ha? Dumay Colgate with Close-Up, ha? Nabibisit mo. Ano mo, saspagan ta ka. Kadyang papaw, ila. Kadyang papaw, ano mo? Animal ka, nabibisit mo. Dala, kala mo, ano, dala. Mabisit. Ang papawil. Kadya. Alususo na kalaingan. So corny, ang corny, corny, corny mo.